Ngainatna umtah chapa Lamjathang koma temna nom, temna nom. Tuni kho hin jat le nam ngainatna hin pate hina dolin chapa nahenga seinom khat kahin neiye. Meiteite toh ikigalnau hi kum 3 lang ahitan. Hiva hi phung thu le chang thu a kiboi ihipouve. Gamsung deichat jeh a Meiteiten phaitol cheng ho le thinglhang cheng chengse jouse hi Kuki min na gancha tha a eitha uva, suhna ding helou uva um gam ahitauve. Hiva thi ho hi Thadou, Kuki, Zomi, Vaiphei, phung namkim kithisoh kei ahiuve. Ahile ipi pen tah mong monga Thadou te le Kuki te kithi gam ta a, phai sunga nache a, Kuki le Thadou Meitei ho koma najoh hitam ong chapa. Kuki hi aman ijat hija, chule Thadou jong aman ijat ham? Pathen Bible in Proverb bung 10 chang 1 in, chapa chingin apa akipasa in, chapa ngolin vang anu hesohna asohjoh peh e ati. Chapa Lamjathang, nampi alen alal, chule u le nao chengin napho a nahil jing ahin, ahinla nangin nangaipoi. Proverb Bible in bung 20 chang 1 in, akipho pho vanga angong vaiput le pa chu hetman louva boldam mo hela kisubei ding ahi ati. Samson chu nu thu pa thu ngailou ahin, akipho akihil vanga nunglou ahi. Hetman louvin ahinkho lhinglouvin athitai. Chapa, nikho phalouvin nahin phah masang le najat le nanam mite kangaisang pen jeh u hin, hung kile kit in natoh ding atamin, seingai dingin najat nanam ten kahin tem jing uve. Pathen in nang jong phatthei naboh intin, nanam mite jong phatthei boh intin, Kuki le Thadou pumkhatna hin son dingin Pathen in ilungsung cheh uva phatthei eiboh tahen. Amen. Hallelujah.